Cristo poderoso, Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Gloria a Dios, aleluya. Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Ay, Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Qamllam kanki yanapaqniy. Qamllam kanki kallpachaqniy. Ay, Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Qamllam kanki yanapaqniy. Qamllam kanki kallpachaqniy. Sí, Señor. Yanapaway nispay. Qamllam kanki yanapaqniy. Aleluya. Gloria a Dios. Alaban hermanas, alaban a Cristo. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor Jesús. Cristo, Cristo poderoso. Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Cristo, Cristo, Cristo poderoso. Cristo, Cristo, Cristo amoroso. Qamllam kanki yanapaqniy. Qamllam kanki kallpachaqniy. Yanapaway nispay. Kallpachaway nispay. Qamllam kanki yanapaqniy. Qamllam kanki yanapaqniy. Alabasun tukuy sunqumanta Tayta Diosman hermanos kay lugar hermananchik Marcelina wasinpi. Sapayki waqaptiki Tayta Dios yanapasuranki. Sapayki qapariptiki Dios Tayta vidatara quykusuranki. Kallpachaway nispay. Qamllam kanki yanapaqniy. Kay llapa almata hatarichi kay supay qarquy, apártate, demonio. Qamllam kanki yanapawaq. Qamllam kanki kallpachawaq. Esas palmas para Cristo, hermanas, alaban de tu corazón. Pasamos lucha, prueba, pero fuerte, más fuerte nos hace prueba. Gracias, hermano. Tu hijo Cero Casamilca, hija Eda, escogido para ti, Dios. A su nombre. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Gracias, Señor. Gloria al Señor Jesús. Kay tuta culto familiarpi Señor mañakamuyki. Hermanoy Pablo Casavilca, hermanoy, hermanay Marcelina Waman. Imaynatama Dios hamunan. A veces taytay, ñuqaykupas culpable kaniku. Aleluya. Jesucristo, Lloren, Jesucristo. Dame las fuerzas, diga Señor. Santo Dios, aleluya. Rompe toda espíritu, maldición, toda plaga, demonio mentiroso. Estaba atormentando, turbando a la gente. Hay poder, la gloria, aleluya. Santo Jesús, estás aquí, papá. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Espíritu Santo. Taytay llapa nanaypas chinkachunkupay yupariykunapas. Y a su nombre, a su gloria, gloria a Dios. Alábale al Señor. Despacho. Jesucristo, despachure, Jesucristo. Gracias, Señor. Gloria, gloria a Dios, aleluya, papito Dios, Dios grande, misericordioso Jesús. Oh Santo, gloria a Dios. Que te cuido, Señor. A su nombre. Gloria a Dios. Señor. Aleluya, papá.